le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Complètement barjo. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance était là. Kayanm FM. De toute façon, na rien, koman lé barjo sur l'antenne. Bonjour tout le monde. Bienvenue en tout cas sur Kayanm FM pour ce matin. Soyez les bienvenus. En tout cas, comme chaque dimanche, votre émission, le Tropical Morning Live Tour. Oui, ben, ma retrouv azot vandredi. Oui, lété pa prévu, mi èm bien, moin, dé zémision inprovizé. Oui, mi èm bien, moin. D'ayèr, mi sa mont in group. Mi sa apèl Émission Improvisée. Bon, salut quand même le groupe improvisé, hein. Ah oui. Néna le groupe improvisé. Moin, mi mont in émision inprovizé. Sé bien, non ? Ah, quand même. Bon, en tout cas, comme chaque dimanche, le jeu, le ni allô, ni bonjour. Oui, dimanche dernier, nou la pa fé, hein. Mais bon, là, nou revient justement dans le jeu, le ni allô, ni bonjour, en tout cas. Nou la shanj in ti pé, hein, nou la shanj in ti pé quand même le concept de l'émission du dimanche. Et notamment le jeu, le ni allô, ni bonjour, 10h20 jusqu'à 11h. Et à partir de 11h midi, le clubbing. L'ambiance est version Kayanm FM. Oui, le clubbing version Kayanm FM. Oui, de changer un petit peu les bonnes habitudes quand même, hein. Il faut bien, hein. T'as dit, faut changer. T'as dit, sinon, tout le temps ça même, tout le temps ça même. Ah, quand même, hein. Bon, en tout cas, mi néna toujours le petit grille-pain à côté du standard, hein. En parlant du standard, en parlant du standard, zot i vé apélé 0693 488 996. 0693 488 996. Également via les textos pour les plus timides, 0692 170 862, 0692 170 862. Oui, mi di lantman parske lot foi, néna in moun la di amoin mi koz tro vit. Oui. La di, ah, ou sa va 110 a lèr, ouais ? Mi di non. Lé limité a 50. Bon, en tout cas, on salue quand même les personnes du côté du Facebook Live de la radio. Kayanm FM, en tout cas, n'hésite pas à cliquer j'aime, hein. Voilà, cliquez j'aime. En tout cas, ma la vu ke néna des replays de zot émission également, hein, en semaine. Donc sur YouTube. Oui, nou di, moin, mi di YouTube, moin, c'est YouTube. Voilà, donc zot i pé revoir les rediffs, la rediff, les rediffs, en tout cas des émissions en semaine, hein. En tout cas, moin, ma la vu Mélodie des Îles. Ah, mi èm bien le ti lémision la, moin. Èl la di, de tout fason, Julie, de tout fason, la di amoin konmsa, bientôt, li invit amoin. Oui, li invit amoin. Du coup, mi atann prépar mon ti mok, trankil, tu vois. Bon, en tout cas, le jeu, le ni allô, ni bonjour à 10h20, le rendez-vous jeu juste avant. Ah, mi va anons azot quand même le rendez-vous jeu. Pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel. Voilà, en plus, c'est bientôt les vacances, hein, juillet, août, on profite parce que les hôtels, justement, là, on est en train de réouvrir la semaine prochaine. Donc, la semaine prochaine, la réouverture, justement, de l'hôtel Floralis. L'hôtel Alamanda, et il semble que nous avons encore des postes à pourvoir, justement, au niveau des hôtels, hein, Excel. Donc, n'hésite pas, hein. Et puis, on fait quand même un petit coucou à l'hôtel des Aigrettes également. L'hôtel Le Grand Bleu, tout le groupe, toute la compagnie de Ousa Nou Dor. En tout cas, néna des séjours à gagner justement dans l'une des hôtels Ousa Nou Dor. Allez, 10h passées de 7 minutes, mi ramèn azot quand même la musique juste avant le jeu, le ni allô, ni bonjour. Donc Niska Bolivienne, on aura également donc DJ Gogo en feat, justement avec Ragamuffin. On salue quand même DJ Gogo du côté de la métropole. On aura également Rico Claire avec le titre Sentiment Fort et nous revient juste après pour le rendez-vous jeu. Allez, à tout de suite. Pour bien commencer votre dimanche matin, retrouvez le Tropical Morning avec Dany en mode week-end de 10h à midi sur Kayanm FM. En mode week-end. Les appels en direct au 06 93 488 996, 488 996. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Oui, le jeu le ni allô ni bonjour, ce sera dans un instant sur la radio. Mais juste avant, mi anons azot kan mèm le rendez-vous jeu pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel. I nou propoz ke des week-ends, hein. Et puis bon, des fois, i nou propoz un séjour. É parske la di, tanzantan, fo pa donn tro, hein. É si i pran in pié, i pran in karo. Un séjour en famille à gagner à l'hôtel Floralis. La réouverture de l'hôtel le 30 juin. Si tu veux participer donc au jeu, Dodo, hein, tu envoies Dodo par SMS au 80 90. C'est un séjour en famille, donc deux enfants de moins de 12 ans et deux adultes, plus petit déjeuner inclus. Dodo par SMS au 80 90. Nou sava sur deux séjours, notamment donc un séjour de deux nuits. Enfin, deux nuits. À gagner au chalet de Horizon Nature avec accès au jacuzzi. En tout cas, moin, ma fine tès le jacuzzi, hein. Ah oui, récemment aussi, moin la ankor tès le jacuzzi laba. Ah, lé bien, hein. Ah, i détann, hein. Ah oui, i détann. Ah oui. La ou lé koupé du monde, la. Lé bien, hein. Mi konsèy azot, hein. Franchement, hein. Donc, il faut envoyer chalet par SMS au 80 90, chalet par SMS au 80 90. On salue quand même Angélique du côté de la direction de Il y aura beaucoup plus d'informations très, très prochainement, en tout cas. Le week-end artisanat, justement, pour le mois de septembre, du côté de la plaine des Palmistes. Bon, ça, c'est justement à revoir, hein, parce que, bon, avec les restrictions en ce moment. Mais bon, mi anons kan mèm, hein, au cas où, justement, si néna i fé de l'artisanat, si zot i vé, justement, participer, exposer. Et puis, comme chaque année, d'ailleurs, bon, l'année dernière, lavé pa fé, effectivement. Et comme chaque année, d'ailleurs, mi lé laò, koi. Mi fé l'émission du dimanche matin, laba, dan la fré. Mé lé bien, lé bien, lé bien, lé bien. Ça sera justement, mi va fé intervenir Valou au moment voulu pour annoncer qu'est-ce qui se passe le mois de septembre. Allez, 10h27, le rendez-vous jeu, justement, ni allô, ni bonjour. Le principe du jeu est simple, mi sa apèl dé pèrsone jusqu'à 11h. Et si la pèrsone i réponn allô et bonjour, ou allô, ou bien bonjour, c'est éliminatoire. J'adore. J'adore mourir. Je kiffe. Eh, nou sava du côté de Los San Joseph. Oui, Los San Joseph. Nou apèl, alors, mi koné pa si c'est Amandine ou Julie. Tu vas devoir vérifier sur le standard de suite. Tiens, allez, c'est parti. Du côté de Los San Joseph. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Julie ? Oui. Ou bien Amandine, je sais pas. Oui. C'est Amandine, oui, oui. C'est Amandine ou Julie ? Les deux. Les deux, Amandine, Julie. Alors, Amandine, Julie, Amandine, Julie. Ah, ou na bonpé de prénom, hein, lé bien sa. Domoun na rienk in sèl prénom, ou na dé, ou. Ah ouais, moin, mi na dé. Ah, bon, Julie, c'est Dany de, bon, Amandine, Julie, bon, mi oblizé, voilà. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, lé bien ? Oui, ça va, et vous ? Ah, ben, lé la, dousman, konm ti poi dan boukané brinzèl, ou gars, si sé gro piman. Alors, Amandine, Julie, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Ben, sak ou vé. Ah, sak mi vé. Oua domoun Los San Joseph, koman i lé ? Ékout la. Hein ? Non, pa, ma pa kri su mon garson, mi antann pi rien. Ah, ben osi, fo pa kri su moin, hein. Ah, bon, alors, Amandine, Julie. Oui. Ben, nou va démaré par la mauvaise nouvelle. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô, é ou pas à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Amandine. D'accord. É ou, sa va la bonne ? Bah, dis toujours. Bah, dis toujours. Ah, té, oua domoun San Joseph, koman i lé ? Dis toujours. Oua domoun San Joseph. Alors, nou lé an dirèk. La bonne nouvelle, nou lé an dirèk à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout domoun i antann aou, Amandine, Julie. D'accord. Ah, tout domoun la vi, tout domoun la vi, la antann aou kri su bann marmay. Oté. Ah, di, arèt trankil, hein. Baba, mi lé o téléfone. Oui, bon. La mi lé pèrtirbé, mi konpran pa ki sé. Oui, ah, oui, ben, si domoun San Joseph i koz in ti pé an shantan, inkièt pa. Exactement. Voilà, bon. Alors, du coup, Amandine, Julie, est-ce que vous êtes déçue ? Ben, un petit peu, mais ma zoué kékshoz pou moin gagné, bon, mi koné mèm pa. Ah oui, sé, ou na mémoir kourt, ouais. Ah, èske ou pans ke ou la zoué ou pa in trik ? Pétèt, défoi, kan mi sava dan magazin, la, mi zoué in trik, mé... Ou sava dan magazin, ou zoué in trik é ou la zamé gagné. Exactement. Ouais, ben, sé pa de magazin San Joseph mèm, hein. Oui, sé... Donk, ma zoué dan kèl magazin, ma gagn koi ? Ah non, ou la pa zoué dan magazin. An fèt, alor, mi va rafréshi la mémoir d'ayèr, ou lavé zoué, justement, une participation SMS, donc justement sur le jeu Récif au 80 90, le 8 juin 2021, à 6 heures passées de 54 minutes et 33 secondes. Kafé i dor pi, koi. Hein, le 8 juin, té kan sa ? Ben, sété in mardi. Le 8 juin, voilà. Oui, le 8 juin, in mardi. 6 heures, ouais, ben, té, ben, 6h54, mi lé ankor dan mon li, moin. Ah ben non, moin, mi sa travay. Ah, ben, ékout, na dé jan ki bos la semèn, moin, mi bos ke le week-end, hein. Sé pou sa mi lé ankor dan mon li. Bon. Alors, du coup, Amandine Julie, ou pèrtirb amoin avèk dé prénon, lé pa posib. Hein ? Non, bon, kré amoin soi Amandine, soi Julie. Bah, mi sé pa moin, bon. Inkièt pa, sinon sa, mi noré mèt dé payèt de vi, mé voilà. Très drôle. Bon, ou koné poukoi ma di sa. Mé bon, voilà. Oui, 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 mi koné. Ou koné poukoi. Bon. Alors, du coup, Amandine Julie, bon, fo mi travay mon sèrvo. Kom ou lavé partisipé o jeu Récif, d'ailleurs, mi lès aou in ot shans. Lé bon ? Oui. Alors, ou néna la possibilité de gagner justement ce séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Le Récif, plus le pack cadeau ke vien de pèrd, mi remèt an jeu. Ok ? Ouais. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Non, mi koné pa. Aïe, aïe. Ou vé pa réfléshi, Amandine Julie ? Mé mi ékout pa la radio. Ah, bon, la vi, la, i sava dan magazin, i gingn pa rien. La, kan la radio i apèl aou, i gingn pa rien. Ah, ben, ékout, ben, mèt pi payèt, hein. Ou réfléshi, ou vé pa réfléshi ? Non, non, sa i lé, mi ékout pa la radio. Bon, ben, mi va dir aou kan mèm le slogan complet de la radio Kayanm FM, au cas où c'est la prochaine fois, mi rapèl aou. On sait jamais, hein. Lé bon. Bon, alors écoute bien. C'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i saz, kèl koté i aras, é kèl koté i fé kui. Dakor. Lé lon osi, zot slogan, oui. Ah. Eh, ah, ma di, sa di, ouais, in afèr. La di, a ski paré, kan lé pti lé mignon, é a ski paré, kan lé gran lé méyèr. À vérifier. Enfin, mi parl kan le brinzèl i saz, hein. Oui, bien sûr, m'avé konpri kan mèm. Voilà, bah oui, parske brinzèl i saz pa laba Saint-Joseph. Ouais, bah oui, brinzèl i saz pa laba sa, i saz rienk dan le nor, ouais. Oui, bon, voilà, le slogan la an rapor, parske an fèt, la, ou koné, dan le jardin, oui, parske nou néna in jardin o studio de la radio, nou néna in jardin ésprè karo brinzèl, tu vois, c'est pour ça que, voilà, konpran la ? Oui, oui. Voilà. Donc, voilà. Amandine, lé désu ? Bah, un petit peu, mais enfin. Mais bon. Ça va. Alors, mi va fé justement une carte multipass quand même, hein, parske la di toultan, sa va magazin, i gingn pa rien. Voilà. Bon, nou va fé une carte multipass. Vous connaissez quoi, la carte multipass ? Non plus. Non plus. Ah ben, ouais, lé gayar, mi koné pa. Eh ben, c'est là. Bon, la carte multipass, en fait, i pèrmèt aou d'avoir des réductions toute l'année pendant un an, d'accord ? Et avec justement notre partenaire Savings Immediately, donc on salue quand même Eric, hein. Donc on a beaucoup de réductions, entre 10 et 40 % de réduction toute l'année, hein, en illimité. Ou gingn instal su le téléphone é ou gingn fé shopping, ou gingn fé pas mal de choses justement auprès du réseau de partenaires de la carte. Mi présiz. Ah, sa sé cool, sa. Ah, ben, ou la vi. Ou la di, ah, i gingn pa rien, hein, la di zanfan, i pèrd pa, i gingn pa tété, la di. Mé pou in foi, ma gingn in afèr, ma va ékout Kayanm apré. Ah, bah oui, bah, ékout Kayanm, mèt H24, hein. Ah. Bon, en tout cas, Amandine, mi rapèl aou hors antenne tout à l'heure, hein. Ok, d'accord. Et pour voir comment récupérer votre carte multipass. Est-ce qu'on a des messages à faire passer en direct à la radio ? Apar sa, bonjour à toute La Réunion. C'est tout ? L'animateur i pas pa in koukou alor ? Ah, bah si, koukou l'animateur. É koman l'animateur i apèl ? Ou va dir amoin talèr, mi koné pi. Ah ouais. Ah, ben, mi retir la carte multipass alor, lé bon, mi retir. Ouais, mi di omoin dé foi mon prénom, i koné pi. Ah, ben oui. Mon Dieu Seigneur. Ah, ben oui. Ah, atann, atann, kan ou néna dé prénon, ou retien bien, mé lé mien, ou retien pa. Rienk in sèl prénon, ou retien pa. La mienne, ou retien parske la pèrtirb aou. Ah oui, ben oui, oui, oui. Bon, bref, hein. En tout cas, Amandine, mi souhaite un très bon week-end é mi rapèl aou dans un instant pour voir comment récupérer votre carte multipass. Lé bon ? D'accord, merci. Il y a pas de souci. Et merci pour le cadeau. Merci, allez, ciao, bye bye, bon week-end. Bye bye. Allez, 10h36 sur la radio. Ouais, nou yèm fé plézir lé zoditèr, lé zoditris de la radio, hein, kan mèm, hein. La di, zoué, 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 mé i gingn pa, i gingn pa. Ah, ben, ékout, hein. La di la shans ti poul, pa la shans ti kanar. Ouais, si i réponn pa la, bézé la. Bon, i sonn pa. Votre correspondant n'est pas joignable. Ah, bah écoute, si lé pa joignable, lé pa grav. Ah, nou apèl Géraldine du côté de Saint-Paul. Tiens. Et la semaine prochaine, d'ailleurs, nou va fé des tirages au sort depuis 2019. Oui, depuis 2019. Nou va voir si demoun la retien le slogan depuis 2019. Bon, alor, kosa la fé la ? Kosa la fé, Coco ? Bon, ben, nou sava du koté de la Plaine des Palmistes, alor. Nou va osi gingn dé troi gouyavié avèk Nathalie, hein. É an plis, la ankor la fé le gouyavié, la. Ouais, ouais, ouais. Allez, c'est parti, nou apèl Nathalie du côté de la Plaine des Palmistes. Mi sa apèl, mi sa di aèl, oubli pa ramenn dé troi gouyavié pou lé gars, koi. C'est parti. Si i réponn. Bon. là là, on diré nou sa tèrmine zoué le ni alo ni bonjour pli to ke prévu, hein. Tout sa, moun la pa réponn. Bézé, koi. Alé, nou apèl Evelyne. Alé, nou pran in dernié apèl. Nou sava du koté du sud, le Tampon, nou apèl Amandine. Alé, son momon ke ma pankor téléfone, Amandine. Non, je ne pense pas. Non, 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 non. Pa ankor, pa ankor. Mé sa va le fèr tout de suite. Alé, Amandine, dernié apèl. É pi nou balans la mizik. É apré 11 h midi, oui, mé la, sé in pé pou jeudi prochain. Sinon, la pu. Sa. La pu. La pu. Allô ? Allô ? Ah, kèl domaz. Bonjour. Oui, bonjour. Mi lé bien sur le portable de Amandine ? Oui, c'est ça. Oui, Amandine, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Lé bien ? C'est comment ? C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Lé bien ? Oui, ça va bien. Merci. Ah, moin osi, mé bien, mèrsi. Alors, Amandine, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? La bone. Mé la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio se matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Amandine. D'accord, bah, c'est super. Bah oui. É la movèz nouvèl, sété le jeu, le ni alo ni bonjour. Malérèzman, la réponn alo. É ou pas a koté d'in pak kado se matin, notaman donk in kofré de parfum plus in masaz relaxan. Voilà la movèz nouvèl pou se matin, Amandine. Ah, ben. Ah, osi, réponn alo. Fo pa réponn alo, ni bonjour. Sa, ou lé désu ? Oui. Ah, sa se remark pa, ou lé trè kontan, hein ? Comment ? Sa se remark pa, ou lé trè kontan, hein, kan mèm, hein, k'ou la pèrd, hein. Je suis contente de passer à la radio. Ah, bah ouais, bah shant in ti morso pou nou alor, si ou lé kontan de pasé a la radio. Ben, quel morceau ? Ah bah, je sais pas, bah, sak ou vé, dernié son k'ou la ékouté, k'ou vé shanté, hein. Je sais pas. Ah, mi èm bien, moin, le ti morso Taïk, la. Ou koné Taïk ? Oui, mais pas les paroles, par contre. Ay, ay, ay. Bah, kèl morso alor ? I vé koi ? Séga, raga, dancehall, slow ? Kèl morso ou vé shanté ? Shant ninport koi. Ou pé shant osi, koman i apèl ankor sa ? Ah, mi rapèl pi. Bon, bah, shant ninport lékèl, tiens. Bah, un refrain de Taïk, peut-être. Allez, voilà, vas-y. On t'attend, hein. Enfin, je t'attends. Enfin, tout le monde attend. On dirait on veut pas trop chanter. Non, bah, lé bon. Oui ? Hein ? Y a pas un titre ? Oui, y a pas un titre, non ? Bah, i koné, le tan mi sèrsh. Bon, du kou, le tan k'ou réfléshi pou le titre. D'ailleurs, mi va lès in ot shans. Hein, Amandine ? D'accord. Bon, ou lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 15 juin 2021 à 18 heures passées de 6 minutes et 39 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui, c'est ça. Alors, ou néna la possibilité justement de gagner ce séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke mi vien de remèt an jeu, si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Amandine ? Non, je connais pas. Aïe, aïe, aïe. Tu l'as vu, il avait un super cadeau quand même, hein ? Oui, désolée, mais je vois pas. Ah, bon. Bah, pa grav. Ma di aou le slogan, ka osi la proshèn foi, me rapèl toi. Si jamé, hein. Oui, d'accord. Alors, écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté voizin i saz, kèl koté i aras, é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Amandine. D'accord. Bon, ben, dommage. Bah oui. Bon, ou lé désu ? Oui. Toujours désu. Ok. La fine trouv out shanson ? Non plus. Non, pas encore. Ou vien levé ? Non. On sait jamais, mi poz toujour la késtion, hein. Non. Je pose toujours la question, d'accord. Bon, du coup, comme lé le dernier appel, justement, dans le jeu, le dialogue des bonjours, mi ofr aou justement une carte multipass. Èske ou koné sé koi la carte multipass, Amandine ? Multipass, c'est pour les transports, non ? Non, c'est pas pour les transports. C'est pas... Oh, dékonn ou. Non, bah, ah, désolée, hein, là. Oui, ou lé traumatisé de passer en direct. C'est ça ? Non, je connais pas ce que c'est. Alors, la carte Multipass, en fait, i pèrmé aou d'avoir des réductions auprès du réseau de partenaires de la carte. Donc, entre 10 et 40 % toute l'année. Voilà, pendant un an. Tout simplement. D'accord. Ok. Donc, ou pé fé shopping, ou pé fé pa mal de shoz, justement, avèk sèt kart. Mi kroi ke nou néna entre 10 et 15 partenaires dessus. Donc, lé valab à Dubaï, La Réunion, bon, apré, néna d'ot par également. Donc, on salue quand même Savings Immédiat Télé également qui offre justement la carte également. Donc, mi va rapèl aou an antèn dans un moment pour voir comment récupérer out carte Multipass, Amandine. Oh, bon, merci. Ou lé kontant, omoin ? Oui, je suis contente, oui. Aïe, aïe, aïe. On diré pa tro kontant, hein. On diré sé mon voi i tromatiz aou, non ? Non, du tout. Bon. Èske ou néna in ti mésaz a pasé an dirèk a la radio, Amandine ? Ben oui, je fais un coucou à toutes les personnes qui vont me reconnaître. Et merci pour l'appel. Bah, y a pas de souci, y a pas de souci. Mèm si ou vé pa shant in ti morso pou nou, lé pa grav. An tou ka, Amandine, mi rapèl aou dan moin de 2 minit. Lé bon ? D'accord, ben merci beaucoup. Merci, allez, ciao, bye bye, bon week-end. Merci. Allez, merci. En tout cas, 19 heures passées de 50 minutes. Allez, on marque la pause. C'était donc le dernier appel pour le jeu, le Ni allô ni bonjour. Retrouvez le jeu, justement, jeudi prochain entre 19 heures et 21 heures sur la radio.